Gabi mang At gabi. orang sofa punya jolo pasar tama jo pita nami sama alu damang tua mata nomor tua de bata ina manopa lagi do tanon. Mau lihat ma di hama mang permusik nami. Alu damang memuse tu opung namang go parhami. Asa manata manggogom iulaw nami apala tikyon. Mau lihat di hamu amang parmusik nami. Alu damang muse tu amat taraja inata sori pada. Na lihat lalu nadong ningana nom parsatabian songo parsatabian nami. Mau lihat marmula dengan maraku nauli di dalam marmula-mula kami. Mau lihat di hama mempermusik nami. Apalagi kiope di nalabang aliat tami di hami namar hula-hula buhu asama tong liat horas dia gabi di hami. Badamang ma godang liat-liati.
dihamura jadi mang buru nami. Gabi hula-hula. Tinong sipul hita mangaliat-liat melihat gabi liat horas tarboh raja mang buru. Pasat tayo pertiket dihamu raja mang buru nami. Ala neng ron nami neng manop hula-hula nami. Asabe kaum majo nau partusi. Gabi ama gabi. Dua belas kita kabar ibai. Untuk kamu mana?
Horas minta hagan upan tupahan ni Tuhan debata. So ni masak kami raja ulah. Mauliat ma dihamu raja newang buruh. Wah maletok kami berjolo di balgani rohamu di narohamu manobahami. Pos rohamu hula-hula na burju rohami dihamu. Siala ni dinong rohamu hamaletok kami mai dohoron nai merhita tangyang nai matok tuhamu raja newang buruh nami. Saidonga mahamu ilian nak ketaban ni pasu-pasu. Dua kegajang numur dihamu raja newang buruh nami. Gabe ulah. Jalahui dahami ditakas memang dihamu do. Ang gugugo na notong na maulah na kaulau na. Dingga sudah kaulau ni raja nang buru mau lihat manyomu. Dohon nai masuk na tua-tua. Ai puli dulu istipatabongan ina. Martangyang dohami hula-hulamu. Sesama tong dihamu raja nang buru na kauli. Suang-suang ni nawat akasin adongan. Matutu. Asa sahat na ulisahan na denggat tuhamu raja nang buru na saat disul masuk atu botian 300 pas bay di rodang di bulan. Sama tok kita tu penggabian saat penghorasan dihita namar hula-hula buru saha rodi jaling jala tong mahita di rambut ituan tersongoni mah dia murajang baru nami je bale tikyope habi pe di horong ni hula-hula ni labor hatami labana dewi pamoron nami bagi damang ma godang sabi-sabi samuratami bale sopo deh tanya nami mah tuhamu
Giat sinabutan stopul. Sabar siap-siap mampu na jangan kira dari hula-hula. Duk sipul hula-hula kami na embangan. Sabar kata papamun. Dinalaw rohan baru. Nama tua sampai hula-hula na poso nami badamang ma godang panomo-nomo ni. Mera. Iya. Motor. Roma kamu di wakau raja di hula-hula. Iya. Masuk ke Roma. Parjolo ma hula-hula nami ning gula. Nami berhusama udah lewat lagi nami itu alih dulu mah iya awas katai iya masuk betul lang orang sebenarnya betul lang
besok mana? Betul mam. Ayo haraja mudon. Duduk. Ya. Ada batu di bawah. Jadi di seorang ja ngamulak kita sian Joroni Tuhani majalo pasu-pasu parumah tanggaon na pinasa ni napasona. Jadi dia ulon kupasa ma boras si prini todi tuamu dohot ay si titio firma todi mututu wang ja jala persoras mamu menepuh rumah tangga na baru. Jadi omma boras si prini todi tuamu anakku doho parumai. Jadi siak kami estem para anak dihamu amat taraja inat tasori pada molo hurang do pete pak duduk bisa bola sabirang ni asuhuton adong do asa iso kataisi makan kosong asara pahudul kita dinalaho mangadobi raja ni hula-hulata dihamu kau dengan nami diso mahita udul jono altarom mahita tahu itu tiwa pasarian itu tong di sini. Do. Horas. Eta mak hutul be mahita ingat tak? Kau lihat tema di Tuhan horas ma dihamu raja ni hula-hula nami. Horas raja pergelengan nami. Disoro do hami marsoba. Tersongo pasah soba nami marhite bagoris bangano tuhamu raja ni hula-hula nami. Bolutung pesongonon na buhay tarbak kami raja nami. Lasma rohani daim dotudimu. Songon dunia itu ada sudah bulu na malu sakon di balia. Dan sudah uhumin na mararapo na karaja ni hula-hula. Molutung pebabay na susah dia. Matutu. Mertangnya kamu raja nami hujulan nyari menon nami do na utabi muse maradopok kamu raja ni hula-hula nami. Doron nai matu songon na tua titin na tinopa main na gon na. Tung songon open na buhay tarbak kami marhite bagoris mangano soba tu hamu raja ni hula-hula nami. Amat tadi batamat to namangguhi pasu-pasuna. Matutu. Asa sahat na uli sahat na denggat dihita na marhula-hula buru. Saat di Solo men saat buat kan 300 pas medurundang di bulan. Tunggu saat kita balik tikon ramul
sama itu bang kebiasa amat parhorasan. Tong mahita tong diramoti Tuhan. Matutu. Salam bang. Jadi mau lihat gudang ma di pasaha nasarohata tua mata di bata pertingkan basa. Di asi do holong di rohana di bagasa tikion. Di namarlas di roha hita. Marhite nang majalo pasu-pasu pardong asaripeon. Di boru nami suang-songoni pehela nami di bagasa tikion. Di las ni roha nami ito do hotolay. Hubok kami do parbu ni holong nami. Marhite dekke simudurudur dekke saha dekke tio. Ito dohot tole mudurudur ma kamu diaka na mga luluyak ka nariko di tong-tong ani parunggulo mo ito dah suang songoni dek kesahat asa saha manauli saha manadenggan tua ka ari na laho si bulusot ta suang songoni di dek ketio sa itio mamual ito dohot tole ku di talaho tahuam mo jala totong martangyak kamu tua mata di bata tarlumob ito ko asalam tuhibas na ho ito dah atong titiman na tadi dopa golang-golang dong ko pangarahuna o tikso sa dia dekke na buhu pasahatami tuho ito yung songoni putulek ko di bagas at tikyon amat tadi bata matong manggohi pasu-pasuna saha solo mainay saha matubortet toho majorondang ni bulan nungadu pasahatami perbuan ni holong nay marita dekke di bagas at tikyon saha matupang gabian at kamu jala saha manang tu parhorasan sidok putih mami raja namuta jalang ma matutu asma jala totong do dang lupa hitam at dokong maulayate tuwa mata di bada pertinggan basa idenggan di basa na ibo hitam marlas di roha di bagasa tikyon di nama muka hitam na sugot di nama sebuah buhay mabuhay na uli doho na denggan mardala doho dengan di acara song-songon iba di nama jalo pasu-pasu pardongan saripeyon marhite na posonay boru hasian di bagasa tikyon song-songon iba di hela nami si sagala di bagasa tikyon bolo nang nalewat-lewati hamu dang adong dope ikatan holan namardong atong ado holan cinta biasa do hamate alay di bagasa tikyon di paho hata ni di bata marhiti hata ni di bata na madokon tuhita di bagasa tikyon firman Tuhan lebih berharga daripada mutiara mutiara hape guarni firman Tuhan adalah yang lebih berharga atong nagabe piopo mo may boruda song-songoni be di hohela Ima nagabi papamu di pardalanan ng ulum di namang hulahun mga lugar mulai sa derion saha tu ujung na dipisahkan kematian kalian berdua marhitelas ni rohanami di bagasa tikyon borusang songon ipe di ho amang helap hubuak kami do di son dek ke simudurudur dek ke saha songon ipe dek ke tiyo di kijang ni idahan nalas atong las marohan di badan songon ipe di totim jalamu durudur mahamu dia kana mga luluyak ka narikoti di perdalanan ni ngolumu jala sahat nauli sahat maaka nadinggani jala teketio magarnyon iya nako kamu didolo mangidari na tior iya tua tamu tutoro atong di namanahu ma ay na tio jala jupangan mual na tio mahamu di boru nami suang songoni di hele nami atong titiman na dinaw pagulang-gulang pangarahu na o tikso sa di na buhu pasahata di bagas na tikyon dek si mudur-udur dek sa song di begitu amat tadi bata matong namanggohi pasu-pasu na sidak putih mahami jalang tajalang mahelata naung majalo pasu-pasu perbagasa kamu sebagas ni tuhatta di sorodo hami ima songo tulang muna pasatot dekke stio-tio si mudur-udur asanggia matutu dia muna bolo tung nahu hudol kamu ada botan na kabagana lomak bolo kudu taruap ya muna da botan muala tio asa dohono matutu songon hatani si tua-tuai singgiring-giring ma si kosta-kosta di dolot ni perbatua saya tibu buahmu tu bonar tu boru lo kamu namai nang saur matua Siti masih apa golang-golang pangaruna bolos ngonope dari pasahan ni sian ham ya katulang muna saya mata debatama manggoki pasu-pasu sa solu sa maribuan holena leleng may tabangolu jalo sama tu banggabean jala tu parhorasan so lima hatani tulang tua muna ibernami mulate yang ibebere nami dison bere doto bebere nami rodo hami uduran di tulangmu pungan isi bolon do boru bere nong di perawangon ima mangadopi kokot jojo muna di parboga somuna
song katani Tuhani dada dua gabi saya ada mahamu naso jadi sirang molo sirang ni hamateang jadi open ngadek kesahat mangudur anak mangudur boru mau tuhamuna donga musa rumah tua boltuk sono pena boy tarpatu hami segudang mapinasuna songon no tua masih dokonon si titi masih kopa golang-golang pangarahuna boltuk sono bebere do to bebere nami na boy tarpatu hami tulang muna si bolo do boru bera dong iparaon segudang mapinasuna mau lihat ma boy ho patu pahami ulau nami sadarion sian nama nguduruhon anak do boru ni huriam Mazalo pasu-pasu parbogason sian bagas soromi asiroham Tuhan sahat di homa anak dohut buru ni huriam pasu-pasu manasida di ngulu rumah tangga nasida tuzuluanon semia manasida di bagasan nasi ni roham di bagasan damem dohut di bagasan holong ni roham di nama rudut ulau nami di tikio di ulau nadat habatahon nami homa totong nama ni roy nama ngazari talu mobi bona hasuhuto paranak parburu samarture ma akaulon namion marsanga maguarmu jupang alas ni roha di hami saluhutna neng malagogo hami Tuhan mahriti si pangano doho si inumon pasu-pasu homai di hami hubanga kami mema korong hai paso doho gogo ne baru di hami sesama akadusa nami tanggiho kami mahriti Yesus Kristus si palua hami amin segala perdengan bahasa suang-suang ini mah di hamunda dua hela nami ro boru nami sororo hami siap punguan nyala bapa do oma nyonya si tumeyang bursagala nyonya si tumeyang bursagala tori jalo yon dadekke jalo ni tona idu muna tujulanon bomma jo mah mudu dulu tu pasatu keluarga muna lo nya dulu pasat mana pola bay titina tiroba golang-golang baru bapak tuana akesia sagala urang mah pinasuna jalan abangna udana sagala aditonang muna manangna tulang jalo samosir bang joni udah raja sonang jalo bang ya di perawat udah bang udah ima dina makalason las di rohamuna unga be naung majal jadi ala dong do perjanjian teleku kamu siap tu dengan sahu tak boleh dapotak kita dapotan da sida lek kamu panoropi saudi tu da sida lalas di rohanami Deke panoropi dibawa kami di son songo deke si mudu Deke panoropi saya pasata mangudur mutu da sida honanak mangudur hoboru mau tujolonan di hamu ima tadani las di rohanami ubuah kami dohok mardonga tangyang ima tangyang ngami sayang dia mahamu keluarga na bahagia ketujuluanon jala keluarga sitiruon songona makiri udah kok kami jadi molo dapotak kamera dan amira dan sultan golang-golang pangrauna kamu meko dapotak do boleh itu son dangalan ni gudang na molo boy gudang lek kamu gudang pinasuna alis sok kamu ya tajalang mak ina Parjolo mauliate tapasa rohata tua mata dengan bahasa ala dia pala di tikyon nama jalo pamasu-masuan perbogason pau punami siap bagas joron itu hatta marhite-hite naposona rodo hami songono pungmu mabuat dekke simudururur dekke saur dekke namok-mok asa anggiat tamu saudur tuturuan saudur hamu tuduluk ia nakok kamu tujulu dapotan apa camotan ia tuat tamu tujae dapotan akka naloma tuk songono penaboy ipasa tami opungmu asa dohonon nami ma si titik masih gopa golang-golang pangaruh otik sesedia nari pasa nami tuh mu paupunani amata de batama na panggohi pasu-pasuna mau lihat jalan jadi asai Honama dongaku gabe dongan mengkel dongan susah unang lehi tawar sirah sabeleng di kano
Idong atau namin STM Horas. Tunggu na mengiringi kita saat Baik juga disuhut. Ima tulang si Hotang, bona tulang si Hotang, bona ni hari si Hotang, hula-hula. Asa mo ni? Dua. Asa bato kami ng Horas mo. Untuk saat mo dipangkat mo na. Tapi Isot ko di basahan. atong bere. Hindi ulam mo di batas mo. Kamu tahu tuh ida Ano kana mo bahagi. Mau lihat idongan ni Tuhan. Yan keluarga mo na. Asa marurat na mo tutoro merbulong kuti jang berdakah usia mo kusya bilang. Ima pamitan namin. Kita tanya namin. Donon namin matawang sa mundo di situ itu. Asa titin na tinopa mas may nagsikat. Rogan bengkel dengan susah Unang behita warsina Saleleng gitanon Aholongi maan Somona makahologi ho Komadonganku itu dengan madura Once more Ahologi mahal Songona makahologi ho Ale hasidungan Aidunga utono ho Asa takas di daho Nuso ada hasian Sing siako Oh Maria Oh Mariho Hitana dua Cabezada
Hoi Marian Dundungku bulani Surat tononku manisi Isi haki Asa takas di motohon Asa takas di dahon Kusoa rahasia Rahasiaku Oh Maria Mariho Hitara dua Kabesara Oh Maria Mariho Hitara dua Kabesara Sasaraho Diro haki Mangali pikiraki Marbunga-bunga rohaki Ala didengkan di basah Sudah Hidoro. Sasaraho Diro duki Manggohi nang lakaki Tungna so jadi buah Nangko di pangan rohaki Ikorang pitana dua Ikorang pitana dua Ratu dolong manang tutorua Tiok mata ngakon Asia Hoto di lampuku Nafsa sadaho di rohaki Sai hoto di ngoluki Biro haki Mangingali nakaki Marbunga-bunga rohaki Ala didengkan di basah Sasaraho Biro duki Manggohi nang lakaki Mertaso jadi buah Nangko di pangan rohaki Iya Korapitana dua Boros Iporo Di Korapitana dua Ratu dolok manang tutorua Diok mata kako Borurai Borurai Taulau macai kopos Asasai hoto di lampuku Nafsa sadaho di rohaki Sai hoto di noluki Ikora pitana dua Ratu dolok maratu torua Tiok mata ngakon Borurai Sasadaho di roha
amatara na tasuri pada karo na badubang. Yan ako do parumain nami. Sa giya matutu dilihat dia mo kagajang ni umur. Doa ka paso-paso taban niya kanong adong. Do buti mahami. Jadi ima inalaw pay mau kororomu iya ka na marolong ni roha di hami. Apalagi kiope pasatami ma partikia no ma partikia di hamu amatara za inata sori pada nama kaholong hami dinalaw pasaton. Holong ni rohamu tu hami hasu tu pulun. Patika ke pasatami mau lihat eh? Iya, nakok mahita. Jadi songon ima dia umpar musik nami. Gabi. Aso songon na semangat tilaw no. Kamu sudah girang-girang na idi. Nama jalo, nama rolong ni roha di hami amang pamusin nami. Asa girang masida ni lauro. Pasaton. Si pasaton na sida. Gabi. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Yang percaya pada Tuhan katakan glory haleluya. Glory haleluya. Haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Kami percaya Tuhan. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Yang percaya pada Tuhan katakan glory haleluya. Glory haleluya. Angkat tangannya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sungguh hidupku telah ditebus Oleh siapa? oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan.
yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Sama-sama katakan suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu. Horas. Kodoh jojo muna jalalos dison rodo hami mengadopi go kodoh jojo muna dison ngajong zok kami setongani huriata pangulani huria pungur remazana poso bulung nang soni dohot punguanina ni adang arang hupati beho kami edenami di bagas zoro nang ditikyon aledang gawe marpakurangi pos doroha dia kalas ni roha narak parsidoh doh hita diulau las ni roha tasadarion alani atas nama huria dohonon nami ma selamat berbahagia di kedua pengantin selamat ribut rukun. Ingat jika ribut jangan lupa untuk rukun. Dia manami doho di nami opung Markus nang Sony doho di keluarga odang doho ison parburu jongjong ate. Penggeng sorma tua maha mamanginang. Siga jang umur maha mo payuti ut akka pinoparmuna. Alania dorang suhudu tihami hatanami jumolo pinasahat matu pungar remazana posobulung. Kami rotson naing mamboan kado. Sian remaja na posobulung. Dang manang sa diargana alay tulis ni Rohanami do mamain. Tas na Rohanami do mamain. Na mga layat po mo. Selamat berbahagia man like ko ng ibotok ko. Panjang umur nang di remaja nami tong ngamuliha muna. Babere-bere kamu ma ami adik muna son nang kamu ami asa mangiwa. Oke lah. Mana? Selamat berbahagia. Yan akon nami gabe rumah tangga Siti Rom mahamu tujolanon. Molo hupay huti-hut tami rajid do hamu beribadah. Unang sumurut harajino munai dinalaw mangihut Tuhani. Tiur-tiur akar rejeki muna. Jala hatop hamu dililiti ador muna. Asa tabba akasilas ni roha di amang dohot inang. Orang tua muna, suang songoni nang hami, sian ina, suang songoni sian HKBP Ebenezer Selukut. Selamat berbahagia ma, sian hami orang tua muna punguan ina, tuha muna na dua ya nakon nami, nang songoni di amang doho inang, sigajang umur mahamu, payhutihu pinopar muna, sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Emma tutu. Sisa dahata ma inang doho parmai muna. Naburju, nabagakon, asa gabi Siti Rom mahamuna dihami akan apa huti hutamuna di lingkungan ta, mau liate, nang songoni adong do inang hupasahat hami sian hita doon jala tu hita, sadia peon inang lasma rohamuna majalo. Jala boy mai di perguna ho kamu tunaho bar di hamuna inang. Neng Roma kami sian huria HKBP Ebenezer Selugut pasahato silas ni rohanami tua suhuto do tu pengantin. Be kamu masiani loguna go las ni roha. Go las ni roha doha Tingoluko con las tirohano Tingoluko Totong lihohako Mauliate con las tiroha Marika kolong itu hadia Mauliate con las tiroha Marika kolong itu hadia Pardame jalan sonang dorohako Tingoluko Pardame jalan sonang dorohako Potong di rohako Mauliate con las tiroha Marika kolong itu hadia Mauliate con las tiroha Marika